Nti the last assignment, I'm commenting so out. Sɛ mopɛ source code na ɛyɛ a na ma contact mo comment section ase mbɛsend mo. Nti yɛhwɛ the last one. Okay. You define it or see count vowels in a string. To write a function you count vowels. Now what input to text? Now if you are returning the number of vowels, the vowels in the text. The Ben say you define a function to count vowels. Text na a parameter. Okay. In the end then you find a vowels, you define variable we hold the vowels no. The vowels in a string. Sorry, in a list. A G I O N U. Nti you loop it through text no. And before say begin so yɛmpɛ variable a hold the number of vowels nti vowel count initially is 0 nti loop it through results no nti for sorry I na mede gyina hɔ na ma a character na a char or for a character in the text nti where text na pass no text be a paragraph anaasɛ a sentence anaasɛ text na pass in na check the number of vowels so ɛno ne text na wɔ no na we ne vowel count we hold the number of vowels no na afei the vowels ankasa ni nti loop through go through every character in the text one by one check we say a vowel for every character in the text yɛnyɛ ne den if saa character we no in saa character we no ɛwɔ text no sɛ vowel sɛ wɔ saa list we mu a yɛnyɛ no update vowel count no we assignment operator yɛhu sɛ yɛpɛ sɛ increase a value a use plus equal yɛhu sɛ we no nkɛbɛyɛ vowel plus 1 na ɛnam sɛ yɛpɛ sɛ yɛtwerɛ less code no nti wobɛtumi asa atwerɛ de sei a ɛbɛ meaning the same thing nti yɛwie a na return vowel count sɛ ate ase okay nti yɛwie no yɛntry hwɛ yɛmfa text we nyɛ example nti yɛnkɔle a function no yɛakɔle a function no the text yɛpɛ sɛ ɛyɛ ni afei de yɛmprint the results how many vowels ɛna wɔ mu 10 afei de yɛnkan vowels no sɛ no kɔsɛ 10 a yɛwɔ 1 2 3 4 sorry 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nti yɛhu sɛ 10 vowels na wɔ saa text we mu nti wotumi pass in any text na wakyɛke the number of vowels wɔ mu